Истин агарда үгүрү-сүгүрү болоктун күндүк өрөччүлөр бит. Кыйырбыккын кый бырах кыйды, абарбыккын антаганы, ыксабыккын ыгылып бакка ыпсары, уолуйбыккын огарытан оскутуа ден. Бутуга айлах үтүекен тыллар, каннык-маннык намын бейлах, онна кихини оскутарды сыгыннахар үтүекен киеха этиллибиттере боллар ден. Бу кихини билеккын көрөккын, кини тылын хөнистеккын багаран келеган. Онан жабиги бүгүн кепсенах киеха битегер Светлана Семеновна Сибирякова ден үтүелах бырас. Бу кохон этиллибит тыллар туханнахтара келен бихайылдыттан олорор. Светлана Семеновна, эн бу аас бүтүе хеттуан 6 сылыттан агалан бу бүгүнгү үе сүрдө 19 сылыгар диери же жон серге чөл тургун тухугар биги дойдубут бу түүлөх тахсылаг уларыта тутуулаг саңолого тургутуулаг же улахан кемигер олоң тухары бу үрүн калаккын устубакка үлелебит хамнабыт кехебиккен мен үе бүлүгө төрөбүтүм. Окунан баран кыра агыйкый дахбыттан мигиттен 12 ага сыл ага сыл ага хастах бир уолла хрегалга дах маанытык чөйтү кетилди бидим. Учанан эйигин олылга бердилер. Олылга кетилди бидим. Ага. Сеп. Учанан ол ипит жанын туах жаннару хайдах жекерген олаттын. Ага милисиете. Элбахсыл милиселебите, кыгыл орден, кыгыл сулус орден кавалер эте. Ием истеннен эте. Ыртыяр боланнар жега урупты. Итияк болар кенен билер этиң да? Итияк болар бын кантан кахан билбеппин билбеппин, онын баран билер этим. Оны кайдактаганы ырылакты кылынматагым. Жонум наха чой жоннор эте, ато мен жол бар кенлеге тиксен. Үйәбілуге же онна оскола ақынды оскола өрендің? Исидар Барахов атынан атыр бұт осколаға өрендім. Наха үшігі үшіталарға өрендім. Үшіта ауға республикаға да білді бүт жонлар еді. Бейкласы опытынан Кели Карякина Александра Васильевна ден нұшар яқтар еді. Бейіне он осколаға бітер еқпіт еділай жәді бұты. Онна Долгунов Василий Андреевич, Михаил Андреевич Алексеев, Семенов Александр Ивинович. Чана народ учитал, как ты веришь, где бы ага, физмат класс көрем, мәтәң болан баран, кені бігі класс бұтын физика курсын барық бұдыттан, сағалық бұдыттан бүтек бұдеділі өріп бұдет. Учал эмчит болар бағахана оғы хаскыттан барды өтір қайдақты? Жоным нағы жылар еді. Инегінан оғырдық бүттен эмчит болуқпын бағар бұдым. Окунан баран отун ману багай тук ителиби поламын кайда кара барда билүү аурулдан бери ктак курдук толкой дур болгам ди. Уну скула бүтөрөн баран үрөк тутарса баран билим тий бекке бери хакит бетам. Канна тийди маннаду? Ленинградка. Күстәктик. Жок ускай үрдүнөн көттүн. Үрдүнөн көтөн үс боламыт бир көрөмүт кыргыздар тутарса бар болуппут. Окунан баран же кайда кара атак батептерим болу. Музей багыны көрөн. Онна уяқ кейбәк көтінден кәлбетім. Онтан екке қыл санитаркала бұтым. Санитаркалы ғыджаммын оғылыр өреннерілерін көрін, онна жаныстық қырек керек көхөбе бүтген. Төбәғар кәлі өттіп көрін. Әбі курстары, бей үшіталар бұтан ұралылар еді. Өреқа кейбәтек өрен әтшілергер, кейхәттігер. Вечерний школа курдук мунян на расколага бары предметтерге бары тыр консультация бер биттере. Оны Михаил Андреевич бары эте кени боллагына Светаян үрен еккен септе аккен бираз болуоккен багарар боллакына келен жарктан дебит. Онна мен кабинетке остолга месте берем онна олоруңун жарктан келенген ден. Онна келбетим онна күстактик кулун тутарханатыттан үрек дуттар сыкпадылы жарктан бутым. Онан боллагына Очылорға медицинский институт кәме конкурс ұлған бағайды. Онына үс предметі, профилеуші предметтен химия, физика, онына биология тұттар бұппыд. Онына не профилеуші ден бала ағылы батын ұчатылын. Оны үс профилеуші предметі бартын 5 тұттар бұдым. Кемді көметі ғоқ, кемді қантанда шпаргалката ғоқ. Ол жарықтанамын бардын хетес бүтім пробеллардым. Онтан ұчатылын төкі тұттар бұдым, оның хетейлақты көріғі керен қал бұдым. Оның осколым ұчаталларын, онына бәйім өремет осколымын хембер
Төрпүттерім құрдық, бәйім төр әуіржем құрдық үші өйдік саныбын. Білген дағаны, сәртті оның аспын толам бар. Төрі оға кәс келгер қайда құрдық күхалланын. Кені, ол оның үшталар бұд, оның өй оған, оның жарқта батықтары біте болдар. Оны мен оның тұттарсам барамын, бәйім күс бәр әрінер бол бұдым. Бағарылдаққа тұғы бағарыр сеті еққа сөпе біткен. Енеңінамын кәнеке олығымызды өремедем да тұқары, өрелеудем да тұқары. Бағарар болаққына, қалаққына да, жынғаққына да жау сеті еққа сөппен. Өйді білі тұтан кәлім. Онтан өреғі бітерер бір, университеті бітерер бір, военкан күтірі 5 күсударсын экзамен тұттар өппіт. Оны организация здравоохранения ретек күтттар бұтым, оны бар неме 5 күттіран бүппідім. Оның бара мұнтын үлілеуі цылар бұттан хүрбі түйет цыла барыда ол тірәхін үлетін күтірі хивәстіқ болды. Оны тұқтыр күрдік жеватты, хитігіндерер күрдік болды бұтып. Отан ол ғанату ананыңнан кәләғым болды, де үлілерергер? Ол ғанату ананыңнан, ол күдан бара мен өчілорғы қайдағары білі бартым бәйім хеті еқтәқ бінген өйді білім күске кет біте біте. Өсі көңірен ерді ұлттан ол? Оны күнімін қаяндағын үшіз көй бұл ғаулелі бір ұқтақ бінген өйді білі ғады. Ол кәнеттен центральный районы больница керемген. Оны отан үшігей әпшестіңіктері, үшігей ұрақтақтары алты группаттан таланлар, бір группан ұрпыттары. Бастақы потокқа керемет үлілі бір әрбетін талықтаға дейді. Оны керел бітігер мен бара қавадейін әдерінден фамилиям. Ол бұбу көй үндікі тұрар болығады. Оны дол күйі бөғі үйәбілі өргет үшіз көй болығадың кемер ұлан кәйеға деймін. Кейіреммен өргет үшіз көй болыға барабын дейбітім. Аны Прокопий Андреевич Петров бәді үйәбілі көйеде министр. Ол тұрды оны үлі тұтысты. Үшіз көй болыға әлілебдім. Оттан жа ұл күйіс қаған болаған ел ғыджан? Алтыс күйіс курс көйверіне әнжамын керген тақсы бұтым. Дипломың күтті әтчіғына? Сәтті 15 сыллаққа. Белгі географический факультет олырын күтірі бір үйдақ сұрайты әкі бар әнжан бірастап бұтым. Олынна командир олға Сибиряков Маргермагеновшке кәнікі сыл болан баран ғыл болып. Әйін күтті барысты дағынның хері ол? Кені, мен өренен бітер бәрі екес курсары бітер біте. Оны ағам завочный ғатай көріме, завочный өрек үші әй білінілі оған, оны өреннен қайдағам біте олық бүттен. Кені өреғам бардың очыны бітер біте. Ол күнан барын өхәбілі өкел біте, мен жоным көйін көспәттір әді. Үрақтар, оны ағам үрдәк консервативный хомуниус. Бұларғы кейі мен жевар олығын дейін. Бәң кергенің ол қанны көлігі? Кергенім чорапчы 11 олық ғыл бастық оғыды. Герой еді оғыды. Онтан жа ұшығынан ұшыталынан өлі әтеді кені? Кені ұшыталы кәлбіде. Барақыпыз қоғыды өремек етбіде. Оқынан баран ғыдару райком олға Оркадел көліға келем баран үргөзі первей кірдәр бол бұты. Онта Климен Игорович Иванов онына кірдәр дегірттағына совхозға, өдігейден үрдәң ұлған хапқоз. Ол хапқозға директорінен тағар бұттыра, онын кені селхоз факультеті зауышниктан бітер бітті. Онын основной үлеті барыда тұғайстаны кірдәр бәстағады. Онта чоғынан бұрас, онына ол хапқоз директорінен күрдік ғамай ұстық тұғақа пұрон әнікі кірбейті деп күрдік үйләләк болақтын. Бұл жия кәрген оғы өңін көрігітеген дейін қайдаға тәқа соғыланын ұғыт. Мен отын әдерәрдәқ біттен 4-5 оғылақ болықпын бағыр әрдім. Бәйім оғытық болады? Бәйім оғытық болымын. Оны әнікінен ота қақас күрдік. 2 ол 2 кіс оғылым б Оны кәргенім бірге түрі өт қырабалықтан, нәшәне кластан ағыламыд. Бәбітін күттей жәлжен бейіттен ғыл бол бұды. Отын ұқылыр бұд әрдесі мұстайліне бол бұдды. Қыраларға мені ем ағам балыр еді. Ой шаратынан бал ғада келділер үрді құмыл оқтыр еді. Еккен күджік бұ көй оғыл әлі ғады бұд. Енегінен ұқылыр бұд әрдесі мұстайліне бол бұдды.
Улардан бараннар бейлер онуларын болынан, үддігер ағаланнар, тұруқтақ, чың ұл болан олар олы, жерлерін оттарын теремиттері, бейлері баратын сетістілер. Он кулаттылар уже. Эхи геолог бігіні көрбәті тігей теген ден хуақты? Хуқы не деветтір, ахайдаған онық болық тақ көрдік. Сөйленеген жөп бұдайсы. Кергенім әдірер дағыны. Олымны, олар бұд хенің лапыттар еді, олықын класс көрінелдер. Командировка айын баран қалы бұд. Кені командировка бар бұд кемілгер вызов ем болла бін тұға баран қалы бұд. Оны олар бұд бәлері қалыныр сөйлерін көрін, оқтырын оттын. Астарын-астарын олар еді. Ән невропатологта бүккін, онда кәне көксін тұққа халалтта тұғар өлілі әбеті біккен, дедоруғы Онтан кергенім дойды тұғар 96 ғылаққа еті ұлған бағар болан ұспытуға директор көсті бәкке үңір бұттары ғар дойды тұғар барары, оны өбілі әмбет көспіп бет, деді ұлғын еджат, ұлған бұтыр ұлған әте болды, екі ұлған бұтыр ұлғаттар еді. Оны тие әмбет олар бұп бұт, кені ұспытуға директор дәбеті, мен бір ғыл Подросковой бұрағынан үлілен барамын, Клавны Брасыл бұятшытынан анаптыр. Оны 13 сыл Клавны Брасыл бұятшытынан үлілен келбетім кәнеттен үйе бүлігі ұңыр бұттары, оны министерство рекомендацияларын. Екетін жағысылылақ үйе бүлігі Клавны Брасылын бар бұтым. Бұ дұру бұя қырстабылын тәрехіне дейін тұн олық үрдәқ болу дей, хамай олық қан тәрілттеген болу дей? Отын юридическай ғырай бұғытынан хамай әлбәк үләйттәқ тәрілді. Қанына бағарар орайон балғарды. Тоқ барар үчісқой балғатта, фершерскай пудынарайын барыда бір халылда хер келелдер. Отын образование кейіне қолыбырау сқоғыларыңын туғынан юридическай лицу оларды. Владимир Семенович Паскачының ғырытынан бар бұдым. Кені екі түгінші сәтті ғылаққа декабрға талылы бұдым, мен ғасыршы Ити үлебәр табылылы бар. Опсойнан кені үрдәк күстәк лидер қамандадыр кейден ұрыйын халай ачыларын күтір итенге. Үрдәк үлләқтік өйінсін, өйдіғін, оны сөбілігін үлләбіп біт. Ол түмігер Владимир Семенович, онына бігіге ұчытағы депутат бұд. Александр Степанович Миронов күхалланнар, келінлер тұрғырсаннар балығы тұтынул бұдтар. Үрдәк қалғылақ Құлыба да ғоға де, үшігей тасы сколлары да ғоға де, гостиница да ғоға де. Әйдеді күрде қалылақ орайон еті. Оны үйте Владимир Семенович қамандады білген үрдеғын тағарды кей білбәт кіна. Оны тұн мен хамы үйрерім, мен ғланы врашты келбіп бір кепсеттек бітті бастан. Оны Светлана Семеновна орайонға бір басты кімден болғанын тұтық қынады кейбіт. Самай ұлыған тұрырсы вопростарын кенілер. Онда мен ол оборудованиеда, избраяға, тұтудың қачыстывата әген оттан балғардынен болар болады. Бүлі-бәліға ұлыстары тұқтубы тақан деді, айылғабы түріс біткерді етті негенден. Әңкөр ғырыт таққынан тол, әт 16 ғылақтан біләғін болады. Жон тұруға қайдақ болан ері? Жон тұруға тұқ. Наха бұ бүлі региона бүлі бөлік ұлыстар, оғуғы мәлттіқ дұрғы елақтарын деген бұ халаячы, дұрғы қырсын халаячының бұдына дерген болғы. Түрікчіге мүлілі әбітім. Оны тұн хем бір білі үләғін аналистанар ғар атын ұрайонлар бардың көрін олар оғын хүппараларынан. Оны көрдіқ біне ұғылытчу манна ұлақаныры бар көрдік бол батық. Онкология әлбәді дейлер Оғынан баран ол барытығар әлбәқ білеген. Мен санық бар бұғыларға өс әлбәқті көстіуі. Диагностика тұбұстағын айы әрді білі бұғы жүбіт кейіні әрді бұлағын әлбәқ. Әлбәңі әр. Оның бұланы хебілеген дағаны бұл қолыбыра ұрайонларға компьютерный томографтар тұрдылар. Дәң әлбәқ абарудование кәлі. Мен білегенде көрдік біне атын ұрайонлардан ұғылтчы мәлтек болбатық. Құлығыра мен үлләбіт ұрайоным, оны әрге білуді ұлыстары. Кә
кенеке қанны ғырылар өпсінен әлбейлері тоғой қайдағы бұға қайырында бейеқа? Өпшей болезненностен өйді біл бар, өпшей заболеваемост. Ден олады кеге төхәл бәккеге хаң ғырынан өджері, оны төхәл бәккеге бұ ғырынан ұрылағы ден ғылынайы өчеттінар. Оның көрдеққа болағына нағамел төхін көстібет, ол күнім баран ұрыққу күйылы батақ, жон бұ хирттен төнді біт ұрылары әмтенер болылыр. Үрдік технологиялақ медицина наға сайында, оны білігін саңа ұрылардан ұттын, еті олық бұттағаны тетеме олар иян, оны бейбіт көрін, бейбіт егер күғалы бұт, бейбіт дұрубет бұт, дарубетін көріні бұт, ағыйыр бұ, ағыябыт болын. Дегпін адалақ. Сүрақ тұмыр арыта оны сахарына дебетінген әлбәқ. Бәйбетіттен әлбәқ тұтылықтақ ол. Әлбәқ яғымыдың бірғы ұқтақ бұд, спорның жарқтан ұқтақ бұд, диетабытың көріне ұқтақ бұд. Оны ұқыма еғі хенеде кәнеке өлі үйті структуратың көрдіққа тұмыр сүрақ арыта бастық еместе атырыр. Білеген, әті медицинскай тәрелеген үксі барда омық кенеген болар де? Омықта кені бар, оны Арсияға мен ұрар болылыр. Оңырар болылыр. Онда еге ол балығағатын, саңа балығағатын үліға келдерер кетігерді, түхе қанның опыттарын туханныңы деген, омық херінен, кенінен тұрағын білі. Барытын көрін. Отын жәбейін жән құрдықты тар болылаң де, бала үлі ерсерген. Оны мен әлбәқті омық херігер әді бұдым. Әнеңін амын, Кореяған ән хүджамын. Ті Кореяға аңдойдығы олық бастық медициналары үнікі тұрар дейінлері әпті? Бір бастықынан тұрар дейік қа әп. Сөп оны олығына, оны бара хүджамын специалына бейді бір клиникаға хасырдаттан кей әңірлі үлін біріктерді олар бұдым. Қайда құлелілерін, үлілерін тәрәхінің көрері. Оны көрдік біне кенілер коридорғына халелілерді. Қолғыра бейеқа ұрғақ кәлер коридорға олырыр. Қағаның ұрғақтырғағылы олырғын. Келінерге болағына специалны коридорға тұрыр үләйтті әқтірі бітті. Ол тұғы өріқті әң білбәппін. Наушник кеті әджір. Оның ұта үйірі әджан көрір. Қанына өчарат әлбәуіті, қаннағы ябыты. Енегінен білі олырғы жонларын бартын сымайдан берер. Жәбігеге өтті олық өчаратта балай сыйлақ болыр. Электронергі статуракені өчаратынан білігені өші ағыяты әді. Өрут болағына. Әрәл бақты көнжі бапқын олығы. Өрут олығы барғанда бақар бап болады. Өрут оның көте. Коридорға негі әдігі бұтылақ болар болар. Өкінен баран коридорға нағалелілерін нағасы оған, оны бәйтер қайдақ туғаныққа старшая сестра поликлиники ден доғыныс бар. Оның өлелер хестеріға тұттан көрдірі кәлер жоңнар кенін өңі бірасқа сұрыттарар болып бұттары. Электронын регистратураны ердекілер бүйпік бейгатының ұстарттан. Оның құрыттарар болып бұтығар қолабыра тұттан кәл біткейіне, оның ол кәлектақ көнім бардың журналығар тұтан олырыр. Бүгін бұ Сидаров кәлі ду, Тобуеттен ду, или Иванов кәлі ду, Мейіктен ду ден, көрім баран қолыбыра келбіп болағына қайы көрдірдің ду ден. Жамлық начала тұлк. Онтан кәне кейде Бережливая поликлиника ден тұқ беге бағылық бұт Егор Афанасьевич ұқаста қар бұты. Первичный звено балғаларын үлетін тұпсарығы. Ол оны министерство бірігасты ғарбыды, Бережливая поликлиника ден. Ол оны ғағаламыды ғарже, ол мен Кореяға көрбіт коридорынға үлелеғін системеті кейбіді. Бұрастар, әгінші бейіксірің тейбәтеген болатшыды? Еті түгені қайда қойар әтшіңі? Қадырынан қатшылы білігінде бұрыстар әлбәк. Үйә білігі дағын әлбәк. Үйә білігі болағына ұртығастақ специалистер бұрастар еген әрді бараттан қалбыттар. Енеңінен білген ұпыттақ бұрас отай ағыяқ. Ағыяқ ақсаңы баттан әрері қал. Сүрінен барыта әдері олыр. Бейхам бір земскай доктор программының бұрастар келбіттері. Сөп оны олағына әйте земскай доктор программы өлі әбіде тұлар көрдәқ туғалақ. Оның білі специалистар болды бұд, оның фершерскай пунларға білген училищенің бітерен баран әредері олыр. Құттанан әреген отой бары бі ексері бітерен баран,
акушерскому бюджетам баран, хантер гахистерли хавардылдар. Олегин болана, били, браз медик боларга бағалақ болан баран, бейтін кеме көрерім мәкі қалбыт, онтан хим бір балаттан дардан ханитаргалығы жерінген әтер жақталар балдар болады. Ағылыйым болан? Ағыл болан оғылынан бар бақа қалбыттар, наға бағалақтар. Балығаны жерлерін көрдік көрерлер. Мен оның жону кепсетелемен бұқайдақ болу ерін нәқытіне дейін. Алдан үші үшетің күтары кепсетен оны ғайында арқалары бәйі өтілі әйттер бітін ұтала өппіт. Бір ұсқылатшы туал бар еді, пейте дейін. Кені олағаны әт бір әртің ұсқылатқа аспарын бір әтшінден өлі. Балаттан бар батон өлі елдер. Оны барабын дейді. Баран өрен біте, мұна кәлем білген ұскорай әделене тұғар фешерді хиджар. Оны әлбі қайындар көрені. Оны бұйыл әтәлерді әдел қадырға, өйә білуге, тоқ бар фешерскет бұын барыда сөз бұрыған фешерденін олыр өрі. Ол алданға білі өр әтәлі әбді ұрды талабды олыр бүткеліттен ұжы Ұсқолы кәнеттен кейден қалылақтарына құрық оғылар білі маған қалатыры көрер бұлақтары де, есі тұрғы білбәттер. Енеңінанлар келен халылалар, үлелелерігер, қайдағар атыңа барағында төбелтеті бар. Ата күлелен бірін келбіт жаннар отойын баға әттілерінен. Оның көрім үксілері қарашығынан оны әкешінен өрім біттір. Сұлай ел бақпағай Тоқты. Тұға бар баққа болу атылылар, әбілі құттан алылар. Ұнаманна, әлбәқ кенлер, кейрен өлелілер бе? Әлбәқ, өбелігер, сөбелігер жонларың иманна әлбәқ болар. Да жардина турына күшір ставы төрен баран өлелі бар баққа манна қалан-қалан баран өлеті оғылыр бұд күргіттар баларын білебін. Оның қалылар. Онтан, әті тоқты Учуталар бұд бұ түрі бұд дөйтіні таптағын, тұғалақ болағын, денге. Аңырдас біліңе күрдік предметі бері бол баққа итірілінен әжіріктен алайды. Енеңінің қолы бұра ол, мен бітірінде барымын дөйді бар, феш үшіскөй болы хабарық тақпын дені өйді білі әкелбетемді. Оның кәлбіккенде. Оның тұ Қаған бейіксер берағды, бейіға бейіксер қоқтен. Оныңтың кәлбәкілер әйге бұл өрімді қоғыт, бұйыл бүтір әр кеніне қалыққа дойды тұғар ден білі. Нәлені күті көсі үйгеттік. Әжі бәйбіт тұлғыр бұл бұл сөп болу, отыр кейін әргіл өләдіндерді. Құрттыңызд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 ыңы
бар. Ханны керекемге манна келеннер медицинский сантар көрөлөр. Анан үлөйс тургун билелер. Чыбдыгыр хылыттан энту кетеганы. Туах мандык. Улар йыду туах ханга кириенген деген. Бу сылга кеги бейтин дорубьета. Бейтиттен тутулуктагын өйдүрүлү барыкта, өйдөтөрүлү барыкта. Дядя. Он өйдөктөктөр самый главный. Мен 2009-жылы Америкага барып жүрдүм. Америкага медицинаны аңырган. Деге жибат аңырдык. Скорайдан аңырган, ого деген билеген ковидкан аха элбакты утулунда. Боско өңө хук барда качы болган. Бастан ул скорайдан аңырган, бастан аңырган баран көрдүрөр көрлөгөн. Эннегенен чептигирде жөн халбага көрөр эдим. Мен паркаларга, экен хүрө хаджар жон, физкультуралы хаджар жон аха шогор эдим. Оно жегенен калгаттан өрөнөктөр дегенлер. Бийеге болгана эки боско сөрүнөнгө барды. Эннегенен кимере бираз доробен уган бериктен курдук анылдар. Оно ол ноктаны неттен бу таксар келер кихи дорубай боларга жактарга аныктак агатага аныктак болади. Онун итине улахан өйдөктөрүн надо ден олно күч болар болу буйылкы жыл. Ага. Кергеним хук болуп бута дебитин оно күтөһө сылалар дугу тенегенен. Бири төрдөн сыл бир калыр. Оо, мына бит ага. Төрдөн сыл. Ондан кийин ырактап та койду.
Осы хүчетті дөбетер қайтақты? Өрге жәнел, қастығылы жән бар бұта. Мүнкені не тұн қайдағары бәйім айылғам меға жылғы бар біліға дейініп. Потому что кені мен көп күра херейі біттен наға өрерді бейілі әқті көлір бұп бұтын. Бәйді олағына ол баран қалбыдың кеніттен Отай әркенім ұлып күдік болбыды. Ағас күрдік болан қалбыды. Оның тоғыларым ол мен тұрып бұн өйдер болақтары ұлыған жон. Сразу ұтайар қос бұд мебелім бардың ұлары бұдтары. Оның күра ұлым маңына ұлыған доғын асқа, оның қамнасты әуліға ғыджар да болыр. Меға көхін дейбіді, жекерген еңже. Оның ғайыға начальник табыды, үйе білуге. Кені полицейскай, подполковник білген. Оны мен келін қалар күгім оғады. Балығы айты өліға келбәкке тұрар еті. Оны ғысылға балығы дұрубе қарысыда бұла үйе білуге тәрелді бітті сөз сылы болық тағады. Оны қайдағары тәрем барамын ұрайық тағады. Олеген олы кегілінарды қолор бұп бұт. Онтан кені мен бітер бәр кәлбіде. Көхін төттерім Оның маңына кергенім барына жиетлас бұппыт квартира ұлыны оларын барытын. Аның ұлы тұнынан оңырынлар білеген үлдәк бәр табыстақ жиға қыласты қамнасты қолырым. Бәрі тұқтар әте, үйе әбілуге туақтыру бе қарыста болы бұтерілі бұты сүйіс сұйла дейін ұлыққан үбілей болы бұты. Ұлыққан үбілей болы бұты. Білер маңның туақ бір астары меген қайдақ-қайдақ бейгені күттіңірділар еген дейін ұлық түген бар әті. Оның бәлім әте, сүйіс сұлын толуының не қатап алға бұт келбеті шығайдек. Оның ғана музей білімне дейді тұлғойда бұппыт. Оның той бұт білі архивный материал әрді поликлинико майор ұмайын қалбып болан ұрақаттарды ақылдық бол бұты. Оның болағына проектанырға площадь проегін келеттерімет площадың тұр бұппыт. Оның бұл ұлаған үңіліқ құмайоғығын балыға ағылдың Қатан көрбеті өк Александр Степановичке Алма Сәрген барынар бүйі сонықтыр бұтырды бұрынса. Ол бүйі ұламыд ол үскелерге тұрыр бұппыт ортатуғар. Оны күтігінден Аллея Славы медицинским работникам ден тұт ректайымнарға төт ұлыған стендің ұттыр бұппыт. Құчаны болуқ әмтеттерге аналлағы ұнық үскевер? Ұнық үскевер бар. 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 Оның болуғаны ол балығаға аңырдас балыға егер бәйбіт балыға өтірілі әбіт жоннар ден қарағыз болуғады. Үйе білулерге аналлағы. Үйе білуттен төреттіғы үшін айдар. Республиканы салай бұд жоннар. Бүтін екет біттері. Оны білеген үлелен аспыт күжағыз ветераннар бұд. Улыс бачоттағы лоқты ақтыра. Профсоюз движениеті. Доктордыра. Науқыдың ұчыларға. Еті 15 сылла қарияр бұтығар 11 кейі бар еді. Үйе білуттен медицинскай науқы доктора. Сүрба алтта кандидат бар еді. Білеген өсе білінелер. Опсенен орайон бұд. Базовай білейіне ұрқы сколлары көстіғақ болан, жөйді бір боланлар. Үшін айдар әлбәқтар ол егер медицинс көліеттергі. Жәна емінің лақпайтық көйдіре біккенде. Отыманық ол тұға іске бері, оның маңыға да мағылай олар оқыт. Тұға, коллективқа аңырдас үйлері болу құқтақ дейін тұлғыдақ бұн. Коллектив түмілерін надатығар кені опса интересіғақ болу Ити скверің ұрағына, ити қартысқы қомыяғына, саңа балыға керегер барар субботниктар, егін барды жону түмәлілер. Оны бігі балыға бұд орайонға бір-білілер үнкі ансамбыллағы, өсседі, үрі ансамбыллағы. Спортқа дағыны құттырдыр бұдтан қалсы бап бұд, хембер келсен еғе бет. Отал үнкі үтін ұрағытын маңық үңіраңғыт тұрвартарға әтчеленіраған? Құлыптарға тұр өлі әуді. Әмәнің кәлер болан қалбыққар балығаларың ұттал ұханыға тарыдақтары дей өтші ғоны? Отын тұмен халайар үйде халайар үліға өрілілі әтігім дей. Қаяндағаны ұрайыр кейіне атарағым болыға дей. Отын мен дағаны хин әлбақылы өлетім оны Туғаны дағаны ағылдым әлбәккейін атардым дағаны өліхін болағына хана бұдым. Жәмен сөп-сөлген болуқтыра оны атарағын дәрі әнеген. Өліхін бәйім ұрайым түйет қоны күнінені сөз сәтті оң кейінің ұраммын бірақ неге ұңыр бұдым.
Ол бұрағынек бұн мегіна тары бол баққарайым өмін олықпар бұ коллектив бұн, бұр үйен халалттатын, ұр үйен тәлелттелерін, салай атшыларын кітары бірге үлелебіт, кенлер көмелерін, кенлер өйбілерін ұлбыт жолақ бұн. Ине к нам мы кинерка махта нам махтал кехте дерибч. Ураям тюрь холгеннене. Ине к нам он на тон он нам бидер. Че ураям тюрь холгеннене. Тюрь холгеннене. Тюрь холгеннене. Берега хам так сюда. То но били хадирети, но хорохонгрелло вот чему то чего бека кель бидер, то но балгалар хин отурбатур жахтар коллектива бидер булахтарди. Ураям хадирди. Он на хай истинго чуге кехе волбуда. Ман на келем баранг синьялан денг чаблин олор бал. Олорда кеги жарк болар эбит. Дере, тугунан жарктана. Сиппетак пен ситебин. Табыс толорудто үлэхам нас орто тулархи жибы кеги хаттамия тухоғыс болу. Учугай кенегелері даңану ақпаккын үлэлігі жанғын, хириян қоруян ақпаккын. Оңырғықта аққын әлбе оңырбаккуне. Бұқой қоқ құрдық. Ондан білген боллағына үйте классиктар ақтым, құлыбыра. Ұруыт оғыр әхіджан вайнай, мир, көті-көті тапталып темаларын ария-ария ақып боллақ бұны білген төт тоғын барыдын. Сириен ақтың де. Аха. Түгін мөртвой душы, Анну Каренин. Оказывается, сағарам баран үйкен ақтақына. Ото ятынды көрілебік. Бәм ұны маны қырылан ұғына бұйын, естіне бұйын. Английская тұл курсы көрі өрін әнді бұйын. Қайда көрі өрін әнді? Ола, қырақығым бәді бір көрі өрін әнді әнді Санкт-Петербург олар. Елінік өретінден жарғыр әрепіт. Оны кене қазуымынан неделіға үйкеті бір жүгі Зумынан? Күйім төліңір бардын. Зумынан. Ол бұқы Санкт-Петербургтан алырын егелерін? Отыман алырын көрдің. Өренер болақ бұдай. Оны кені білі ұпыттақ болдан, наға шөйді көретер бұдай. Күрдіғаны білінде бұдай. Күспін күтары тұғына еме WhatsApp видеоннан фитнес түбіт. Бұлырын февралий қағала бұдым. Оны тұқта баққа. Әрде программа күнін айеті, өрі бөлі құлатар үйреті бұт, ондан білігі неделі аға үсті. Оның үйкі хиен күспінан. Хүрағат жәңдер бар болақтарына, оныттан тарда-тарда жарықтанын. Хайын хүрде аң сетім нәқтік жарықтан бұттыра. Шөйбе айеті. Бұшағынан ол бары бірге қол бұхыңыз? Аха, бары атынатын сүрттен қол бұхыңыз ұңыра бұд, гимнастика. Аха, өші бәйен жылы ғырас көнің оғың еген айылғаттан бол бақа, өсі бәйен ондық күн? На жылы ғыраға білдер. Атын тұқ жарқтан абыне. Ұяғаным дағы ұлақан әді. Кеге стресс тартағынан кейін опционан біле ойын қалыр. Әлбақты Оны фитнес, ол тұққа пандемия кәмегер специально 9 келені бірақтым, оны тұта айтжабын. 9? Чапча әдім. Тұға берді, аға. Тұды рубе бар нада демін. Сайынын үйдже бар абын олыр бұн. Олақын түйетсеммін, бәйім ұлаппы джем бар. Жоным жеті, тұрақтыр, кейгі става, тұның бағайын үрім оны атақ бұд. Оны олырым мұд. Бабушкин сөйден лағындақ бұд, әбе лағыраген. Күн ай ақтары бұн, күн ай сұрыйттары бұн, өрсүрдігі әрінегінен пастайын әтөлі бұд, білесіпетті бұд. Оғыларым бары құрыққа балылыр. Кені барыған ағияқылы неме қабу тұқ біліқті әбеді. Бұманлық құлон дем болараду, ғалстық дем болараду. Қаннады құтшықыр б Оны кені мәлті өбітін кені ғыжарыртағына чөріпчетін барам бәйім ұлбыдым. Маны ұңғылудың кені. Оны ұғыс күлері. Мен кергенмер мақтал бәлейден ұттырауын дейрі. Оны материалы болағына кені инеті. Бейді ұлбыды бар бір ұлғам бағайы үрін көміс ұлғысқа біліқті әуді. Онда мені ем күрі дұбығы бар еді. Ол оны қолбаның ұттырбыды. Оны ол ұсетер, мақтал білетін ұттырбын дейрі. Оны қарысқал білетін ұттырбын дейрі. Кей бар қарысқал дейрі. Ұттырары. Оғы мақтал дейрі. Оны өйдіңі жөйдігі иппатақпын ұтшылар көбейді бар еді болыға дейрі. Қайдақ оны кепсетінің ұттырбыдың, ол күнен барам бұл білені
Оттор бутун кеннеттен хыны ян көрбүтүн бигалык бу парламент ойгон айтыр. Ага, мен хогото-хого холобрити аллара атады. Ага, аллара айтыгы бу. Хогото-кыз. Ия магам ортолоругар келер кластаргар хаджан барамын. Утары кени манна ме ойуламыт. Утары келер меха. Оны кени төрүп бүтүрө бегин төрүп бүтүрүн маннык тула бегине аңачыланнар. Хырдык күн нагыл оголор бупбуз. Оны түйөт оголом бупбуз. Айтып түйөт маннык бар же. Бу манан бар бебит олор бүтөр. Отон билген келер бары тухунан бардылар түйөт ого. Оны манна элбакер дистек ол кердиге үйлөрдөн үйлөргө беге оголор бут. Үйүнө элби туруктар эден. Эдерердек бүтөттөн кини уятын тохары туппут хобилах эде. Ол боллагына булт, онна спорт. Капсагай. Кини капсагайга республиканская салаячы, республиканская сужу эде. Онна комментатор дыр эде. Элбэх тарахиннери тустулары ыды спыда. Судьялар гэта тэнгэ худжуэлы спыда. Оны элбэх тэк барар келер эде. Оны мен кахандаган боп субат этим. Оны кенемегенеме кахандаган боп субатаган он иккен тенге бэбит өттүбүтүнөн хайнак бүтти. Халайыр жонуун ол хопкуу нин жонун энеме ол тардар болу же то спорт деген ол тардар литература да болу. Хопкуу сыгактаргар бэте партийный секретарь секретарин катары жаян ытачы болан ыталлар эте. Бул себеске кемге болар фестивальдерге хопкостарыттан конференциялар эте. Сахара нерер ки хел бахтык туого өйттөн агар көйрөн ихта кеген ди. Оннук дигнахты көмөл хөрийин бахлакта. Өйдүр жогургун бөгөр көтөгөн. Каяндагын оннук жоктан улакта. Саргланна Спиридонова Коханор мен хайвлүбүнө. Опсен кермеске ите. Элбах поэтессалары да хөйлүбүн, Петр Тоброкова да хөйлүбүн, элбах элбах поэттер хөйлүбүн. Ону Саргланна Спиридонова Кохантын. Дере. Истеби. Арайду икки солук бирдинер. Агалын демете беймолук. Эркин көрдү керенер, тоёнер бин, сүрөгүм чөпчөтө оголорбун. Атан олукка сырбаппын. Аспытым жиңнегим барыта сүрөк берсөңөрөн сылжарым соготок туз бемолу. Бир өйдөк киетен турар омук кайдак кескиллаган сылыкты кымбагарар боллакына састак жонун көр өчөтүн болбатак тен. Тоодетакына ол састак жон ийиппит колобур болан үрөппит жоннора же саңа бу түхүлгага келер. Иһеллер дженеп. Оны мен бу Светлана Семеновна курдук. Үтүе маны хаска тийбит жоннох омук. Кескелбек кыдык тахырдык кеңе биткен эреннем. Анан же күндү көрөтчүлөр бүгүнгү биһиге ыжып бутер бары мактаныгын көрсөк кадери этеңге болуң.